pwdin bara menyn i orffen efo, ond efo rhyw twist bach, dwi'n mynd i fod yn defnyddio'r hot cross buns, so yn edrych at pasg, so pwdin bach syml, sy'n neis. Lyfli. Reit, ble ti'n dechrau? Reit, dwi'n mynd i ddechrau hefo rhoi dipyn bach o menyn ar y ddesgyl yma, jyst rownd yr echrau, so mae hwnna'n mynd i stopio iddo fo sticio a helpu fo i fatha carameliddio yn neis hefyd. A na i estyn cwpl o'r hot cross buns ma. A jyst rai cyffredin sydd ti hwnna, achos erbyn hyn, ti'n gallu cael pob math o hot cross buns i fi. Sy'n mynd iawn. So hot cross bun ydy'r un iawn. Sa'i moyn chocolate a pob math o beth eraill. Ie, o'n i'n gweld bod yna rei fath o salted caramel a bob math o bethau rwan. Mae'n neis fel ma nhw. Wel, ynddi. So, mae gen i rei sy'n yn eitha hen, mae hwnna'n yn eitha pwysig hefyd. Oherwydd bod ni'n mynd i roi fatha cwstad dros i benno, da ni eisiau fo i signo gyda'r cwstad. Ie, ti'n bod bara wedi sychu rhyw fymryn, diolch. Ie. So, dwi'n defnyddio hot cross buns, ond dwi wedi gwneud yr un recite yma hefo bod math o bethau. Y bara gyffredin, croissants yn lyflu hefo fo, pan o chocolats yn gret. Mae ffordd da ddefnyddio bara neu bethau felly sy'n dechrau mynd yma bach o stêl, Ded, ie? Yndi, mae'n gret. Sdim ond gymaint o toast da chi'n gallu bita, rili. Ie, ti'n iawn. Ie, hyn yw'r dost o mel. A mae'n eitha rhad, hefyd. Mae'n pwdin rhad i ddeud. A ti'n defnyddio be fydde, bethau falle, so ti'n taflu, so ti'n defnyddio pob dim wedyn yn dwyt, felly? Ie, chwa pwdin bara, sy'n asgoffa fi, a ni'n siarad fe hyn efo Angharad, wrth ystwytha pen i'r gegin, o dyddi ysgol, ac pwdin bara o hyd yn yr ysgol, a cwstad yn efo. Ie, neis. Wel, cwstad na hufen ia. Dwi'n meddwl hufen ia i fi. O, go iawn, cwstad. Dwi'n mynd i syrfio i chi hefo cwstad heddiw. O da, te, achos cwstad i'r ffefryn, de. Cwstad i'r ffefryn, ie. Oce, reit. Felly, y hylif i fynd fatha drost yr buns ma. Mae gen i llefrith. Llefrith llawn sy'n gorau cael fan hyn, dyna'n bwysig? Na, sgan i ddim llefrith llawn. So fo'n helpu'r blas. Ond diolch yn rhywbeth sy'n gen i adre fel arfer. So dwi'n ddim yn iwsio llefrith llawn yn gyffredinol adre. So mae'n ffain. Siwgr. Vanilla. Dipyn bach o cinnamon. A wedyn 2 wy. Mor syml a hynna. So, ni jyst cymysgu hwn efo'i gilydd. A'n hawdd di. A'n i wrso, mae'n mynd i ddisgwyl bod y broses yna yn Na, so... Gyrach yn ymwneddach. Dim coginio na ddim byd fel yma. Jyst syth i mewn i bowlen, a mae hwnna'n ffain. Dwi jyst yn mynd i ychwanegu dipyn bach mwy o'r fatha sultanas dros y ben. Bod na sultanas yn yr hot cross buns beth bynnag. Mae mwyaf sultanas y gorau. Ie, mae'n neis cael eitha lot, ynddi. So, mae hwn yn mynd drost fan hyn, fel yna. A beth ydych chi eisiau gwneud? Ydych chi eisiau llenwi fo rhyw 3/4. Reit. A gadael iddo fo signo'r hylif mae'n Ti eisiau gwneud yn siŵr bod ti allwys y dros y buns i gyd fan'na? A, wy'n gweld beth ti'n gwneud, ti'n sgwasio nhw lawr. So, dwi'n mynd i just sgwasio nhw lawr ychydig bach, just mwyn iddyn nhw signo nhw fyny. A so ni'n gadael hwnna am ryw hanner awr. Reit. So, gornel gegin, just iddo fo signo fo fyny yn neis. Sa'n neud ydyn nhw cynt yn iawn, so nistan iawn yn y ffridge yn iawn dros nos wedyn. So o'n ffain. Ti'n pan reies ti yr cwrent yn sultanas ar y pen fan'na, sa ti'n gallu, sa ti'n moyn rhoi rhywbeth bach fel chocolate chips neu rhywbeth? Gret, ie, sa chi'n gallu rhoi rhywbeth. Gael, de. Chwarae o syniadau yn barod. Ie, ond rhywbeth gwahanol, sa chi'n gallu rhoi fatha afala yn y gwylod neu rhywbeth fel yna. So hwnna'n gweithio yn iawn. Mafon? Ie, gret. Rhwch be bynnag ydych chi isio. Lyfli. So mae hwn yn mynd i pop di. Ie. Rhyw 150. So yn unio'r un peth ar cigoen. Ie. A mae'n mynd i gymryd rhyw 40 munud. Oce. A pan mae'n dod allan, mi fydd o fatha wedi setio fel yna. Lle bod pwrpas beth sydd eithaf ni, cwciwch y cigoen ar ewch hwn i fewn wedyn ac ewch chi fatha bwdin ar yr un dydd. Dyna'n union be nes i wneud ddoe. Right. So, y cigoen yn dod allan a hwn yn i fewn.
Cofiwch adra, os ydych chi eisiau unrhyw rysait fan hyn, os ydych chi eisiau rhoi cynnig ar adrach un, prynawn da at tinoplis.com ydy cyfeiriad yr e-bos. Felly, e-bostiwch ni a gewch chi'r manylion i gyd ar sut i baratoi y pryda yma. O, mae hwnna'n lyflu. A be dwi'n rili licio ydy'r fatha bit crisp ar y top. O, Hwna sy'n neud oedd. Ie, na'r dan gorau, dy fe? O, ie. Ond ti'n gwybod beth sy'n neis am y pwdins yma? Achos mae o'n bwdin hen ffasiwn traddodiadol, ac eto maen nhw'n di dod nôl mor ffasiynol erbyn hyn eto, ond nhw, ti'n modd? Ynddi. Maen nhw'n neis. Mae pethau fel yna, ddo, ti'n y rhai traddodiadol na. Maen nhw'n eitha rhad i wneud, ydyn. Ac yn iwsio fyny gwahanol bits. Yn union. A hwnna dwi'n licio. Ie. O'ch chi'n sôn, a fel sy'n hyw'n yn trafod gwasaff bwyd, de. A mae hwn yn ffordd perffaith i, jyst i, so fe sôn y bara na, mae'n cael ei wastio, mae hwn yn ffordd perffaith i ddefnyddio. Chaeth hwn ddim i wastios. To be, fe'n llyfu mhwlan a mlas. Dan, diolch o galon i ti. Lyfli. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.